Mae'r cardiau Clyfar yn newid y ffordd rydyn ni'n prynu ein tocynnau wrth deithio gyda Trafnidiaeth Cymru. Byddant yn gwneud eich taith yn gyflymach, maent yn ddigyswllt, yn gadarn ac yn fwy gwydn na thocynnau papur safonol. Mae'r cerdyn ei hun yn rhad ac yn ddim, a gyda gymrwymiaeth o opsiynau prynu, mae'n gwneud hi hyd yn oed yn haws i brynu cyn teithio. Gallwch archebu eich cerdyn Clyfar personol o fewn munudau ar-lein. Unwaith byddwch wedi derbyn eich cerdyn, gallwch brynu tocynnau ar ein gwefan neu trwy'r app, a dewis yw llwytho eich cerdyn Clyfar. Ar hyn o bryd, gallwch archebu tocynnau yn wythnosol, yn fisol ac yn flynyddol trwy eich cerdyn Clyfar, hyd at 30 diwrnod cyn teithio, yn wahanol i docynnau papur. Ar ôl archebu tocynnau, gallwch eich llwytho eich cerdyn Clyfar trwy ddefnyddio un o'n peiriannau gwerthu tocynnau lleol dwyieithog newydd neu sy'n bodoli, neu trwy ddefnyddio dilyswyr platfform Trafnidiaeth Cymru rydym yn buddsoddi ynddynt fel rhan o'n gweledigaeth gwelliant gorsafoedd. Hefyd, gallwch gasglu eich tocynnau o bell trwy lwytho eich cerdyn Clyfar yn defnyddio eich teclyn Android neu declyn iOS. Am fwy o wybodaeth ar gardiau Clyfar ac i archebu un eich hun heddiw, ewch i'n gwefan